Ahora voy a hacer una postura de fuerza sobre el brazo en equilibrio. Se llama Asta Bracasana, la postura de las 8 curvas. Bien, ahora voy a apoyar todo el cuerpo sobre el brazo, lo meto bien para adentro, entrelazo los pies y a elevarme. Vamos a ver si lo consigo. Muy bien, ahora para el otro lado, porque el yoga siempre es compensación. Entrelazo y vamos para arriba.